Арҭ ахмҩадук рҿы аӡымҩангагақәеи аӡыршьҭрақәеи, аӡырцрыҵмҩангагақәеи ҿыцла ашьҭаҵара иаҿуп, аусурақәагьы иаарласны ихыркәшахоит. Аҟәа ақалақь ахада Беслан Ешба атәыла ахада изеиҭеиҳәеит аусурақәа рымҩаԥысшьатәы. Все работы завершены. Ведутся работы по установке бордюрного камня. Значит, протяжённость этой улицы 1200 метров. Точка отсчёта где начинается? Улицы Гулия отсюда. Отсюда и до рынка. И до рынка. До рынка, прям до стадиона, можно сказать. Мимо рынка, мимо этих сложных участков. Она будет покрыта идеальным, безусловно, асфальтом. Да. Так точно. Будут бордюры. Конечно. Всё как положено, да? Да. Дорожная разметка и так далее. Да, да, да. Ну, отлично. 48 миллионов рублей бюджет этой улицы. Когда вы планируете работу завершить? Сейчас, как только, мы надеемся, что в конце следующей недели уже асфальт будет уложен по Абазинской, и они сразу становятся на Гулия. Ну, примерно, сколько там может занять времени? Вместе с этой улицей? Да. Ну, где-то 15-е числа, наверное, да? Да. Да, Тимур? Ну, этот год мы закрываем. Да, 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 мы должны успеть. Мы все усилия прикладываем для того, чтобы... А новой улице можем пройти? Уверен, что да. Анаҩс атәыла ахада даҭааит Гәлиа имҩаду, араҟа иара аусзуҩцәа драцәажәеит. Аргылаҩцәа аҳәынҭқарра ахада изеиҭарҳәеит имҩаԥырго аусурақәа ртәы. Агәаҭарақәа рышьҭахь Аслан Бжьаниа иазгәеиҭеит. Ус иҟалазар ауеит, хәыҷык аамҭа агазар, ишарбамыз акәымкәа, иҵегьы еиҳаны. Аха уи зыхҟьазгьы идыруп, иҟарҵо ахәыҷы ибзианы иҟарҵоит, са иахьынӡазбо. Ахаҭабзиара бзиоуп. Сара ҵара сымоуп убри амҩаргыларақәа рганахьала, хәыҷыкгьы аус сухьеит. Излазбо ала, ибзиан аусқәа нарыгӡоит. Анаҩс аиԥылара мҩаԥган Аҟәа ақалақь ахадараҿы, уи иалахәын аҳҭнықалақь аусбарҭақәа рхаҭарнакцәа зегьы. Беслан Ешба ицәажәараҿы хәҭа-хәҭала русура дазааҭгылеит, ирымоу аиҵахарақәеи иара убас аихьӡарақәеи ртәы. Поступление налоговых платежей за 10 месяцев текущего года составило 938 миллионов 843 тысячи рублей при плане 913. Выполнение составило 102,8%. Хочу сразу оговориться здесь, потому что здесь не учтены платежи по НДС. Так как НДС не попадает в администрацию города, там, в принципе, цифры другие, на увеличение. Там приближается сумма, то есть цифра в процентах до 120%. Это то, что попадает в городской бюджет. Атәыла ахада дазҿлымҳан ақалақь аҿы иҟоу зегьы еицырдыруа асқьала аҭагылазаашьа. Беслан Ешба иҳәеит, ари аганахьала аинвесторцәа ааны агәаҭарақәа шымҩаԥыргахьоу, иахәҭоу ашәҟәқәа рыла ианеиқәыршәаха аамҭазы аусурақәа ишрылаго. Атәыла ахада аԥыза-министр актәи ихаҭыԥуаҩ, ақыҭанхамҩа министр Беслан Џьапуа адҵа ииҭеит ари азҵаара аамҭа кьаҿк иалагӡаны аӡбаразы. Вы сделаете постановление необходимое, а потом подберёте под это то, что там надо, согласование, несогласование. Потому что дело впереди, а бумага должна быть сзади в таких вопросах. Ясно всё? Атәыла ахада Аслан Бжьаниа дазҵаауан ателехәаԥшратә вышка аҭагылазаашьа. Беслан Ешба иҳәеит, ашықәс нҵәаанӡа уаҟагьы аусурақәа шхыркәшахо. Иара убасгьы ишьҭыхын Ешба мҩаду аҿы аҩнеихагылақәа ҩба адәахьтәи рхырҿа арԥшӡаразы аусурақәа ахьынӡанеихьоу атәы. Ари азҵаара аҭак ҟаҵо ақалақь ахада иазгәеиҭеит, ҩ-ҩнык аҿы аусурақәа иаарласны ихдыркәшараны ишыҟоу. Ақалақь ахатәы цифратә модель амоу иамаму ҭиҵаауан аиԥылараҿы Аслан Бжьаниа. Ацифратә модель азы аусурақәа мҩаԥысуеит, урҭ хара имгакәа ихыркәшахоит, иҳәеит Беслан Ешба. Атәыла ахада лымкаала иазгәеиҭеит, 2022 шықәсанӡа амшын аԥшаҳәаҿы игылоу асасааирҭа Аԥсны аҿы аиҭашьақәыргыларатә усурақәа анхацмыркха, уи знапаҿы иҟоу ишрымыххо. Ари аус шьаҭанкыла иӡбатәуп, иҳәеит Аслан Бжьаниа. Афымца лашара ахәԥсашәара азҵаара дазааҭгыло Аслан Бжьаниа иҳәеит, ауааԥсыра ишыргәаларшәатәу инырхуа афымца мчы азы аԥара шыршәар акәу. Аҟәа ақалақь ахада Беслан Ешба излазгәеиҭаз ала, 40% рҟынӡа ауп алашара ахәԥса ахьылго. Атәыла ахада дҵаны иқәиргылеит ашықәс нҵәаанӡа 80% рҟынӡа аизга иаздырҳарц азы. Аслан Бжьаниа излеиҳәаз ала, ашықәс ҿыц аԥхьатәи амза даҽа еиԥыларакы мҩаԥгахоит, уи аҟны уажәтәи аиԥылараҿы ишьҭыхыз азҵаарақәа рынагӡашьа иазааҭгылахоит. Фатима Гергиаԥҳа, Давид Ҳажык, Инал Агәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.